Ori omuduumizi wa pooriisi ahabwa Bushenyi empango yaabuganaho abantu okuruga omu byaro bitaano ebya Buhihi, Ncwezi, Kahama, Katooma y'okubanza n'eyakabiri abaareebirwe omu makuru barikwesharinga ku oburi bw'enguzi obwa pooriisi burengyesereize. Era bwenva wano ngenda kumukwata mutwale ku region owa PSU amunoonyerezeko era tujja kudda eh, meeya mbadde njogera naye tujja kudda wano tukube olukuŋŋaana olulala nga tu, nga tu, nga tu, nga tuli kuwabulamu abatuuze so ekyo mukindekere. Eh, bwenva wano ngenda kumukwata era mususpendinze with immediate effect. Sente naza kukishashurira nk'omuntu ti nka poliisi ahakuba it is an individual who picked the money from you, not police as an institution, not Shema as police. Tikwe? So hariyo nitwe twine abakucondooza aha mitwarire, is it? Ha mitwarize yitu nk'abapoliisi. Hariyo nibacondooza konka nyowe ekindebera obuzibu aho afande RDC nikitandugaho. Ebi byijaho bwanyima y'abaturage okubatungamu akakumu barikugira ngu abo tibashaba kituga kureka nibarya ente n'omwana gwayo. Bwine yashaba miliyoni emwe n'ekicweka. Ati ku yashaba miliyoni emwe n'ekicweka, ati eshaaha egyo tukaba twine oshiringi emitwaro nkaaga, ati kandi nyowe Twayiro na na Asaf. Ati twakwata emitwaro nkaaga twakimuheereza, ati ezindi twiza twagira tuta? Twazehoreza. Ngu nshembe enkaito. Kasi nshembe enkaito nze? Ngu aranguza omu kihome ky'omu niiwe oitsire Fabian? Naashoberwa, ekihome tinkimanya, abapoliisi naaronda ow'okutoora haabura. Okuba ndi aho, ngu mbwenu noomanya okukora eki kyona, otabona kuza omu kihome, reeta emitwaro 20, nte emitwaro 50 tingiine. Tuza twetoorora twetoorora nguma aho ndangunya yahaamura agira ati nobu akuhaamura atutume ebyokurya obirye ati kwonka notuba kubyama. Aha niho na bamwe omu bantu bayorekyera kimwe obutamarwa ahu bakugambira pooriisi bakayungirizi omu nshonga z'ebituga kwonka baayo ebintu bakabiima amaisho. Yahita ogu ngu amwete amubuuze esiringi akaba naashaba ezaaki kandi akamureeba ata abigambe. Akeetwa Jawadu. Akeetwa Akeetwa Jawadu. Okamweta. Aha niho abatuura bashoboorora ku ekirikusingayo kubashaasha n'abapooriisi enguzi kubaremesa kukora ogwayo n'obu obujurizi burikuba nibweyoreka muranga. Ati nkaba ninduga Kakindo ndikuruga kureeba omupiira. Ati ku naabaire niika kwa Busingye naahurira omuntu yaacura. Ati naataragaza naatoorayo. Ati ku nikiraho naagira ngu omuntu ka yaacura haabaho ki? Ati bangira ngu taahamu oreebe ekyabaho. Ku naaherize kuhikamu ati naashanga omuntu baamwitsire. Ati bangira ngu niiwe ati okwiza kurugaho ahabw'okuba waagonkyeka kare nooza kubugamba. Ati naanye naagumaho bakaba bateekyera amaizi bagatamu omwonyo. Ati omuntu bamwozya tibagira ngu otukwatireho tumuteeke ei turamuteeke. Erikarindiriza nikwo kushaba pooriisi kwegarukamu ekarekyera aho omuze gw'okurekura enkozi z'ebibi ahakuba ku ebazuukiire haihi baabanunkira. Tukasabire, tukasabire, excuse me, twatwenda ekiragiro ngu tukikore. Tukasabire ngu omuntu obu araateekateekyeho bamutwara omu kihome agumeyo. Kwonka ku akwija kandi yaaza omu kyaro yaatunga chansi, yaatunga chansi, obumwe obujuuzi obundi abwita. Gashakwa Gerald Tugume omuri Sheema ahabwa Tayari West.